Эфирде республикалык радиодынъ ногай боьлиги. Куьн яхшы болсын, баалы йолдаслар. Заман соьле 13 саьат 10 такыйка. Баслаймыз «Йыланга тисленген арканнан коркар» деп аталган бизим радио беруьвимизди. Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз Туманбай Молдагалиевтинъ «Тувган ердинъ тувдыклары боламыз» деген ятлавын. Йолыкканлар кырлыкта кенъ даладынъ торгайы, козы улак ак бота, коян келген мунъайып. Авыз ашып кисенип, шал кунан да токтаган, селевлерин кезуьвлеп, бузав сонда тынълаган. Сол ерлерде ясыртын савыскан да болыпты, аьр бирининъ хабарын куржынына тыгыпты. Йилиншигем Кобан айкаскан ерде, карт кешуьвдинъ кырыннан коьзим эректе. Ногай элде, бу ерде Ажыгала болган. Аскар тавды сыйынтып, Акмешит турган. Карт кешуьв, карт кешуьв, айтпа оны керек тувыл. Сен билесинъ, коьргенсинъ, яс юректи кесерсинъ. Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз «Келин» деген куьлкили кужырлы хабарды. Кыдырали озган кешесинде онынъ суьекли жиени Сылавик кыза кашып, Махмуд уьйине туьсирген деген хабарды эситип, аксанъ-аксанъ этип, автобустынъ алдына колларын кагып коьтерип шыгады экен. Автобустынъ ишине кирсе, мунда онынъ бир деген таныс аьдемлери олтырлар, Асхат пан Туьркпий. Асхат Кыдыралиди коьрип былай дейди: «Аланъ-аланъ этип, янынъа да карамай, машинанынъ алдына туьсе аз калып, не зат этип юресинъ сен, Кыдырали?» — дейди. «Уа, Сылавик жиеним озган кешесинде Махмуд уьйине келиншек туьсирген», — деп, суьйинишин де ясырмай хабарлайды Кыдырали. «Махмуд уьйине бараман соьле», — дейди. «Хайырлы болсын келининъ, каяктан, каяктан аькелдинъиз оны сиз?» — деп Асхат йолдасыннан сорайды. «Хайырлысы болсын келининъ, каяктан, каяктан аькелдинъиз оны?» — дейди Асхат йолдасы да. «Уа, Сылавик узакка да бармай, Эвакай авылыннан аксак сокыр Маьметтинъ пишесининъ аптесининъ ершенген улларынынъ эгизлерининъ биревининъ кызы Ботагоьзди аькелген», — дейди. «Уа, бизим Янсоктынъ кызын Ботагоьзди алганы ма ол?» — деп сейирсинеди экен Асхат та касында олтырган Туьркпийге. «Э, — дейди Туьркпий, — Кыдырали, Кыдырали ювыгым, мен билетаган Ботагоьз болса, сени де, шыбар туьскен сенинъ куртканъды да, эртуьвди де, аякларынъызды бир этикке сугар ол келиншек», — хабарлайды ол эм авызындагы болган уш сары тислерин яланъашлатып, саркылдап куьлейди. Баалы йолдаслар, соьле сиз тынъладынъыз «Келин» деп аталган хабардан бир уьзикти. Коьрсем ал танъ атканын, сен туьсесинъ эсиме. Я де болса сен танъма, я де болса сен танъма. Коьрсем айдынъ калыкканын, коьринесинъ коьзиме. Я де болса сен айма, я де болса сен айма. Келсе язлык шоьлликке, сен келгендей коьремен. Я де сен танъ язлык па, я де сен танъ язлык па? Куьн тувса сен коьзиме карагандай сеземен. Я де сен куьн ярык па, я де сен куьн ярык па? Туьссенъ де сен эсиме, коьринсенъ де коьзиме, суьйинемен сонда мен, суьйинемен сонда мен. Эске туьссе суьйинткен, коьзге коьринсе бийиткен. Суьйиниш пе я де сен, суьйиниш пе я де сен? Ой келсе де басыма, сен боласынъ ойымда. Ким сен, аьруьв, билмеймен, ким сен, аьруьв, билмеймен. Ким болсанъ да, йойылмай яшавымнынъ йолыннан. Сени мен бек суьемен, сени мен бек суьемен. Ким болсанъ да, йойылмай яшавымнынъ йолыннан. Сени мен бек суьемен, сени мен бек суьемен. Бизим белгили язувшымыз, шаиримиз Аскербий Киреев, яткан ери ярык болсын, оьсип келеятырган яс явкага, кишкей саьбийлерге коьп эртенгилер, таварыхлар язган. А буьгуьн болса онынъ бир эртенгисин сизге, баалы бизим кишкей радио тынълавшыларымыз, окып эситтиргимиз келеди. Соны ман, кишкей балаларымыз, радиоприёмниклердинъ янына ювык эм эривли болып олтырынъыз, биз эртенгимизди баслаймыз. Эртенгидинъ аты «Сарала». Эрте-эрте заманда, шет-кыйырсыз аспанда, кус канатсыз ушканда, булыт буршак кусканда, япыраксыз тал-терек емис берген заманда, доьрт канатлы куьпелек сувда юзген заманда, ак каргадынъ авызы муьйиз болган заманда, балшыбыннынъ кавызы кийиз болган заманда, ягылганда отта тас, асалганда тузсыз ас, сув бойларда, тавларда, орманларда, кырларда аьдемлер эм айванлар татым болып турганлар. Соннан туьрли айтувлар, таварыхлар калганлар. Ал тынъланъыз, балалар, сол заманга кайтайым, аьвелгиден бир хабар буьгуьн сизге айтайым. Бурын-бурын бир якта, туьн таркаган танъ шакта, бир курткадынъ тавыгы аста басып аягын, кыдырады кыракта, ювынады ак шыкта, емин ашап азбарда, орнасып уяда. Арымайын аьр куьнде юмырткалар уьстинде ятып заман озгарады, 20 шипий шыгарады. «Курт-курт, — дейди курт тавык, — ем ашайык биз тавып, каралдыда юрейик, дуныяды да коьрейик». Шипийлерди ертип, ол азбарга кезеди, сонда курты эс этип, ят шипийди сезеди. Келип мунынъ касына, шертип сары басыннан: «Кайдан, — дейди, — келгенсинъ? Биз бен неге юресинъ? Менде баьри шипийлер бирдей кара туьслилер, сен бир янсынъ, сары йыбан, кайдан сен, айт, ананъ?» — деп курт тавык елигип, саралады соьгеди, дирилдетип тирсегин, шипий коьзяс тоьгеди. «Мен билмеймен бир зат та, сиз бен бирге келгенмен, аьше кимнен, каяктан, — дейди шипий энген мен. — Шыйк-шыйк этип шыйкылдама алдымда. Косылмага бизге энди ойлама. Оьз ананъды изле суьйген янынъда, орманда ма, тогайда ма, ойда ма. Сарала туьсли болып тувыпсынъ, кет касымнан, сен меники тувылсынъ», — деп кувады курт тавык саралады эп тавып. Калады сонда тавыктан шипий язык туьнъиледи, тайып тувра сокпактан калынълыкка коьмиледи. Мыдах кепте юреди, излестирип анасын, ак теректи коьреди, шонкаяды янасып. Сол теректинъ янында кеше конып калады, обыргышты басында сезгенде ол талады. Эси келип сарала, пысып сессиз ятады, тал ушына йоргалап, куьн кызарып атады. Танъ атканда анасын шипий яне излейди. Расып коян баласы басын буга ийзейди. «Бурынлы бу», — деп боьжек коркып шеттен карайды. «Кимсинъ сен?» — деп ак коьжек мисапирден сорайды. «Билмеймен», — деп сарала сылк этеди, йылайды, бызылдайды катала, чирк деп туры торгайды. «Сенме анам, айт меним», — дейди шипий торгайга. «Йок, йок, белки, йиеним, сен боларсынъ йогарга». «Кала, караш сен ушып», — дейди торгай теректен. Шипий калды кунысып, каргыялмай доьмбектен. Торгай ушып кетеди, шипий ятыр мызгаган. Коьлге мине етеди, рас болады ак кутан. Шипий сонда токтайды, «Анам бу», — деп ойлайды. «Мен тувылман эв ананъ», — дейди оьктем ак кутан. Аягы ман шымшыкты теуип эрек таслайды, кумга туьскен языкты боьдене тек аяйды. Саралады оьзи мен аькетеди ызанга, аулап юмсак соьзи мен яткарады тобанга. Кыздырады куьн оьрде, шипий уйклап кетеди, бир заманда туьсинде ол денъизден оьтеди. Дельфин аргы ягага еткерипти шипийди, «Явынъ сенинъ, бил, карга, сак бол, — дейди, — сен энди». Шипий ятып парахат, туьрли туьслер коьреди, хыйлы заман адымлап, сокпаклар ман юреди. Расадылар баьпий каз, кавдыр коькис эм кораз, «Сен тувгансынъ тавыктан», — дейди ога савыскан. Бирден оьрде тоьменде ме, каркылдав сев шалынады, «Эсимде ме, туьсимде ме?» — деп сарала уянады. Коьзин ашып караса, ол баягы азбарда кара карга аш курсак айланады аспанда. Саралады ол коьрип, ымтылады шипийге. «Сени, — дейди, — эв каьри, мен аьзирмен емеге. Ярар, кишкей болсанъ да, йок янынъда ананъ да, ашап сени сыйланарман, курсагымды тойдырарман». Куршынлары уьрпейип, шипий язык сасады, шыйк-шыйк этип энъкейип, кора бетке кашады. Кора туьпте курткага сараласы расады. «Буйырмады бу мага», — деп карга оьр ушады. «Ах, сарала, сарала, улпанъ сары эм ала, сени излеп эки куьн мен кайгырдым, эки туьн. Берли ананъ курттавык ашаган ма балтырган, баскалар ман тил тавып, сени ялгыз калдырган. Оны соьйле табарман, оннан каты сорарман», — деп шипийди шавжык куртка аькетеди курттавыкка. Баалы йолдаслар, соьйле сиз тынъладынъыз бизим белгили шаиримиз, язувшымыз Аскербий Киеевтинъ «Сарала» деп аталган эртенгисин. Булытлардан шепкен кийип, ак шалмады басына туьйип, аскар тав туры ярасык, элимнинъ оьктеми болып. Эки басы бар ак алтын, карлары буьртик кап-калын, туьбиннен аккан сув толкын, юрекке дарман, янынъа яккан. Аскар тав, аскар тав, ата-бабам айтып кеткен тав, аскар тавым, карлы тав. Анасы баласын суьйтип суьйген-ав. Аккас мурзасы ак ногайдынъ сыйлаган сени, аскар тав. Элимнинъ юрегисинъ деп саклаган коьплеген явдан. Оьктем куслардынъ уясы, торгайлар басынъа коналмас. Не коьрдинъ сен, не коьрмединъ, сени тавынъ кылыш алмас. Аскар тав, аскар тав, ата-бабам айтып кеткен тав, аскар тавым, карлы тав. Анасы баласын суьйтип суьйген-ав. аскар тавым карлы тав. Анасы баласын суьйтип суьйген-ав, аскар тав, аскар тав. Ата-бабам айтып кеткен тав, аскар тавым карлы тав. Анасы баласын суьйтип суьйген-ав. Соьле тынъланъыз бизим белгили яс шаиримиз Асан Наймановтынъ «Юрегимнинъ сезимлери» деген ятлавын. Бир неше йыл яшадым мен авылдан эректе, юртка кайтув уьмитти сакладым мен юректе. Авылыма кайтканда сезимлерим янланды, танысларды коьргенде эки коьзим ясланды. Ах, авылым, авылым, сенде меним бавырым, сени таслап кетсем мен, мырадыма етпеспен. Толган туьрли аслыкка авылымнынъ кырлары, аькетеди яслыкка тувган ердинъ йырлары. Тувган-оьскен авылым, сенсинъ юрек дарманы, кыйын шакта дем бердинъ, мен болайым курманынъ. Айташ, айташ, ногайым, немиз кемди баскадан, ялганлыкка берилип айырылдык ордадан. Ялган уьшин ян берген яшав завкын коьрмесин, ак ниет пен ис суьрген эл шырагы соьнмесин. Эгер терис мен айтсам, кешир мени, Кудайым, ян эндирген улынъман, оьмир кулынъ болайым. Халк дирегим, Кудайым, не этермен мен онсыз, халк пан бирге йырлайым, халксыз йырым канатсыз. Йырым болса басымда, коьнъил болар менде ток, йырым болса касымда, мунълышлыкка орын йок. Йырым болса басымда, бакыл ойлар эш толмас, йырым болса касымда, кайгырмага эп болмас. Йырым болса касымда, олжам меним коьп болар, анъга шыксам орманга, аткан огым топ болар. Йырым меним анъшыга арыганда куьш берер, коьнъил шерткен дарман анъ юреклерди тептирер. Баалы йолдаслар, соны ман бизим буьгуьнги радио беруьвимиз сонъына келди. Яхшылык пан калынъыз.